El taller del hogar. Bienvenidos a El taller del hogar. Estamos a punto de ver una película. Y queremos hacer unas palomitas en el microondas, pero no funciona el teclado. Esta es una falla muy común. Lo complicado es que no hay tiempo para una revisión o reparación completa de la falla. No tengo un botón ideal para esto, pero encontré un switch de otro microondas, que tengo desarmado y es lo que usaré. Acompáñame para ver si esta reparación de emergencia funciona. Soldé los cables del switch en la tarjeta donde van las líneas del inicio, pero no conecto la entrada de corriente que va al transformador, para que no emita las microondas, solo es una prueba. Bueno, al parecer sí está iniciando el foco y el ventilador, ahora conecto el transformador y hagamos palomitas. Presionamos 3 veces para calentar 3 minutos y veamos. Perfecto, ya tenemos palomitas, ahora sí a disfrutar viendo la película. La reparación de emergencia funcionó. Suscríbete y aprende.